Rega samung manya wngwi Nakphul Village Panchayat tala rwnani nangkha Nakasi kamini lukurok. Bisi bwrwi kaui thangkha mungsa sep rwjakya. Tipra Motha party khlaio hwnwi mungsa sep rwjakya hwnwi kok silchakha Nakasi kamini lukurok. BJP party khlainairokno khe sujuk subida rwjago, phiyaba Tipra Motha party khlainairokno khe sujuk subida rwjakya. Rega samung khlai rijakbo samungni rang hap rijakya. Salnwini samungno salchaono pairi rio hwnwi sakha Nakasi kamini lukurok. Paithago kha dumung phunugwi Nakphul Village Panchayat tala rwnani nangkha. Patimung thai wngkha Komolpur Dolai hangkhorni Nakphul Village Panchayat bai khopjak Nakasi kami. Amchaini lukurok tamo sakha khwnai naidi. O tala rwkha. Chwng ponchayat tala rimani chini bibinno osubida ni datwi chwng tala ma rikha, proti 4.5 bosor wng tongo chwng regani bonchito. Tini ponchayat o ja sujuk subida phaibo chwng bonchito, oboni bagwi chwng in Durga Puja ni kam phaikha, bok bai bok simi kam khaio, chwng kam maya, chini okhai gorib kwrwi deba, bura buri kwrwi deba, bongni party o simi de bura buri gorib to joto jaga no tongo, hwnkhe borok tamwi bokmang swnko ponchayat odhikar hinwi bokmang sarto adai khai tong, chini khe nangya deba, chwng oboni bagwi chwng tini ponchayat tala rio. Pun tok phaikha, tok phaikha, pun phaikha, ekta poribar o tin jona, char jona khaina o, tei onnorano kemno bagya. Bongni bagwi simi de ponchayat jonosadharon samni bagwi vote diba, jotono vote di tu khna bile, borok bui jonosadharon vote diya khai kebo borok vote de mankha mungba. Hinkhe borok simi sarto adai khai to. Hinkhe je pun tok manai rok khe bo party ni borok rok. Abo khai BJP rok. Borok no ekta poribar o buma khe tok mankhai bwsla pun. Bwsajwk takhum ama hai klai, wak ama hai klai borok wak. Goto maso pun phaio, tok phaio. Iyo, goto koi tariko borok takhum bwsa baglaio. Bini atiyo sojon nongno jotono dibai kha ta. Yango chini yang khamo, chini yang le, chini side o le mannai kwrwi ekjona bo. Chini Tipra Motha khainai rok kai ekjona maya. BJP khainai mo si maya baksa. Mung list khai tarango, bongni je mung list khainai phainai borok no borok tarango khnai jaga ni hoite no borok borok khai phai. List bo chwng phunuk mano, ekta poribar o borok tin jona, char jona khai mung bodlok bodlok oi borok manwi nai tongo. Uko chara phaikha, o chara bok bai bok baglai oi. Borok tak tlangnani tei wngkha kwrwi kha, tak sogwi tini kha, parani borok no kebo no saya. Acha, wngkha oroni panchayat ni secretary rok, eba khe oroni GRS rok, borok norokno kunu phano information riya da je ta? Kunu saya borok. Riya, riya. Ang uko, iyo, 23 tarikh o dino panchayat secretary no sungo, buko Durga Puja ni kamung ya do secretary, mani boso rang se phaiya, tang khai kamung nani. Hwnkhe 2 din ni bisingo bahai khe rang phaikha, kam bo arambo khaikha, chwng khai tamo saimaya ba chini para o ordek borok no saimaya. 2 din ni kam no 2 din ni kam no 1 din bai no khlai riwi borok pai tongkha. Kami lang bo habya no kam. Hwnkhe chwng rega o thangbo chini rega ni mujuri daiya borok, chwng magana ha rwkha nande ba bongni ko kamo thangoi. Acha, BJP haphang rok sai tongo je sabka sath sabka vikas hinwi, norok vikas wngya da ta phano? Chwng vikas bo nukya, kuta bo nukya bongo bo. Bongni jara BJP khe borok bongni jara twi borok chwng sabka sath sabka vikas wng tongo ta, chini jora twi khe wngya ta. Chini bisi, Nakphul bisi. Obo bo area khopjak kami? Chini obo Nakasipara. Yongni mung khe? Ani mung de Maloti Debbarma tu. Tala rithani norok chubachu rimani bagwi nokno belai belai khe hambai. Kok khai obo se chwng naidi, 4.5 bochor wngkha chini BJP IPFT haphang phaimani yagulo. Kintu tabuk jora chwng tala riya, riya mang, riya mang, riya mang, chwng nasing mang, nasing mang, nasingwi tongkha, kintu tini chwng tala ma rikha, karon wngkha chwng busuk sojjo khai tongnai, busuk dojjo khai tongnai chwng. Chwng vote dikha chwng o IPFT BJP no, karon wngkha chwng CPM no da noroi akhonoi da chwng kaham ekta subida mano hinoi. Kintu last finishing nai naikha IPFT BJP bo kono ekta subida ri manliya, sujug subida ri manliya, jar karone chwng tini ponchayat tala rina ma phaikha. Hwnkhe naidi, borok sabka sath, sabka bikas, sabka prayas to hin sao. Kintu borokni bagwi, borokni BJP party ni bagwi simino sabka sath, sabka bikas, sabka prayas. Tini norok nuk tong, nuk mankha na hwnwi yango chara phaibo, chara chwngno naphaidi hinbo ringjakya. Chwng tamo somajni bad de. Na tamo buti hai ang to mankha to thik ase, ang na hiya ang mankha, kintu duniani borok manani to kok bile jaga ang sijong man man bai tong ya bile na. Kok khe bo se nari nai nai bo 1200 chara sogoi tini bekya. Tei se bisi mano. Nogo chini khunjo kani maya ni jar karone chwng ma phaiya. Ma phaiya hwnkhe no tao sogoi thangmai kha. Abo sorkarni actually dus kwrwi, kintu leaders jara chongjaknai borok sibo jaga gafilota kam khai tongo. Jar karone ang BJP sorkarno bo ang hamya hin saya, homok sorkarno bo hamya hin saya, joto sorkarno kaham, kintu chini leaders hamya, jar karone chwng tini tala ma rina phaikha. Aswkno hambai. Takhukni bumung khai? Ani bumung khai Moniranjan Debbarma. Panchayat no lock khlaikha. Ang kha election ni samungo kisa tongo do. Hingkhai to ang motamoti phai maya wngkha. Hingkhai to somosto kisu ang no in charge ba, ang office ni sob kisu samung ang no khlaimani. Aboni bagwi borok ani thani pujani work order wngya hingkhe borok ani staff no phai doga thangma kha, ang tini bo block office se thangkha. Ano BDO se phone khlaio, nwng boro tong khe ang sakha, ang block office se sakha. Are nwng khana de tabuk nini panchayat tala warijak hinle, thik ase sir, ang thangnai thangya kono kok sanai. Acha, sir, phungni simi chwng to kisa khnakha je oro, tabuk to jekono panchayat o tabuk Tipra Motha eba khe BJP duita group tongo, kaisa group bijon tongo ta kaisa. Hingkhe ang abono kisa mane borok je sabo je borokno kunu phano je beneficiary phaimani borokno ringjakya ba borok bai kunu mutual khlaiya. Omo haino borok kok tisa laijak, abono twi nwng tamo sanai? Ang kebo bo ani khakram ya, kebo ani phikung ya. Ang borokno prai somoi sao, chwng bai chwng, jehetu norok nini ani ta hinlai di. Jotono no soman baksa achukya khe norok samung tongo hingkhe ang prai somoi sao. Kintu borok oro tini BDO sano sakha. Chwng tini simi officer rok nai norok chwngno likhito BDO san ride maya bwlai. Hano khai ekjona bo tabuk khomotai tongo, buji khe de. Bo panchayat o tongthok kwrwi phano tongthok. Charwng nang to borok phano. Sir to norokno poriskar clearance ri twlang thangkha. Tei koyek mas pore to election ni thangkha. Abo to je phai bono charwnai. Secretary je phainai bono twi charwnai. Tabuk bortomano bono twi charw khe bo hino dhan bono twi. Tei kaisa hinai, bono twi charw khe tei kaisa hinai. Bai khe bono twi man. Omo hai process se chwng khlainani kunu kok, chwng government ni sakno, chwng chini authority ni je order rwo, chwng order no follow khlai. Acha, sir, tamsi, tei kisa hwnkhe chini baksa baksa bisi rogo nukjago, BJP tei Tipra Motha mutual khailai borok samung tang tonglaimani. Maharani obostha, omo hai obostha chwng, mane boni oro kuno omo hai Motha badi BJP hinkhe borok thansa baksa khe samung tang tongo. Ang oro bo bar bar sao prai somoi no. No, amo hai khe nini no. Hingkhe je public rok je demand khlaima je puntok phaio chara phaio bongno riya. Abo je kok sisalmani abo tamo sanani? Public rok demand khaimani naidi chwng to beneficiary bumung to borok nai rikha. Chwng to rikha. Ha? Beneficiary jeni bumung riyo oboni no phaio. Chwng ta oro chara khikraijak ang se ma hino je phainai no. Bumung tam tongno no kwrang khali hinwi ang dabi khlai swngo. Tei kaisa sir, swngna muchungma khe je aro jonogon rok tongo, borokni buphuru chwng khanao je rega ni kam ni bagwi form rikha khe rega ni o form no sisigwi rohoro. O BJP ni neta rokni yaga thang, form rikhai si rega ni kam bo kheno. Rega system o, rega abono twibo system twibo ang sao borok agini simi se obo pass khai tongkha. Abo kwtal khaiya, agini simi no. Yang ni borok bo je kaisa ni yaphano yaphano ha. Yang ni borok bo je kaisa ni yaphano yaphano. O dogan thangkhe ang no bo hinai ani phone kisa twrang thang hinai. Kintu oro kebo phaiya yakhano ri phai. O ekjon phaikhe phai. Kintu kebo ri phaiya. Besibak no bong thani yaphano. Acha sir, o office o JRS khorok bwswk tong? JRS joto khoroksa tongo. Met tongo khoroksa. Emni joto bisi o no kaisa JRS khoroknwi tongmani kok. Chini oro kaisa se oro kichu ta. Chini oro emni population to, family kom 300, তাদেরকে কোনো মূল্যবান দেওয়া হচ্ছে না বা শুধু বিজেপিরাই চালায়। তাদেরকে বলতে? মানে ওই যে তারা যে বলছে, আমরা যখন সকালে আসছিলাম তখন তারা বলছিল যে এখানে তো তাদেরকে কোনো মানে ইয়ে নাই। Actually তাদেরকে দেখেন, কোনো জানানো হয়নি বা যে কোনো বেনিফিশিয়ারি আছে তাদেরকে কোনো জানানো হয়নি, শুধু ওই কয়েকজন নেতারা তারা নিয়ে আসে এরা, তাদেরকে। অ্যাকচুয়ালি, সমস্যা এখানে কোনো নির্বাচিত বডি না থাকার কারণে হচ্ছে। তো আমি আগেও বলেছি, এখনও বলেছি সেক্রেটারিকে যে কোনো বেনিফিশিয়ারি সিলেকশনের ক্ষেত্রে বা কোনো কাজ নেওয়ার ক্ষেত্রে গ্রাম সভা করেই নিতে হবে। এটা আজকেও আমি ক্লিয়ার করে দিয়েছি। হয়তো কিছু সেই ক্ষেত্রে ত্রুটি বিচ্যুতি আছে, এই জন্য লোকগুলো একটু উত্তেজিত। আমি আবার সেক্রেটারিকে বলেছি যে গ্রাম পঞ্চায়েত করেই সমস্ত কাজের নাম, বেনিফিশিয়ারির নাম সিলেকশন করতে হবে। আর সামনে ইলেকশন আসছে, নতুন বডি নির্বাচিত হবে, আশা করি এই সমস্যার সমাধান বেশি দিন থাকবে না। আচ্ছা, ওরা তো বলছে যে জিনিসপত্র আছে, পঞ্চায়েতে আছে, ওরা কোনো জানানো যাচ্ছে না ওরাকে। এটা কি বলে আপনি? জিনিসপত্র বলতে? যে এখানে চারাগুলো আছে। আমরা দেখছি, ওই চারাটা পচিয়ে রয়েছে এখানে, খুব খারাপ পরিস্থিতি রয়েছে। সেটাও তাদেরকে কোনো জানানো হয়নি। এগ্রিকালচারের চারা এটা এগ্রিকালচার ডিস্ট্রিবিউট করার কথা। আমি জানি না কেন তারা এখানে পঞ্চায়েত অফিসে ফেলে গেল। আমি খোঁজ খবর নেব, নিয়ে উপযুক্ত ব্যবস্থা নেব। ঠিক আছে।